soy fu manuia talo falava soy fu manuia le lo fa malanga le el tato tua pule to tasi na ia mo tato le ola mal malo si fa talo na lo fa malanga le o ka ko si la fa ye ni ka ya sa o le oe ia familia que foi le coloso o ka proclame ia pa fe kai mo le malo malama o nga o me ia o ainga vili mai lo le fa finge ma mi so soangi ia ka kia me o ma so soangi le fa finge Ioe awal popole lau sunga Mikael au te lo le yo tulanga I lo pisi fai to tasi lau fa to anga pe ona yele tato pokale mo lua eka fai to tasi tulanga fo I ona yele lau to tua male lua unanga I fale ainga ina isa mo mana o mia fo I le tau awal tamai fiso swani tina ale mea te silon tau ya tia ole se pasa o tua ole afe o ka ko ingi mo ole lua male afa eka ya to fala o fenga luenga ya o le to luala o fenga luenga ya mala o nephew lenga ngasanga mai o ngiusi ga mai e koe focus kai au fo ya la fa u masinga fo wa le si au nganga le fainga le lima ola ya le foi wa ya foi le sosoangi ya offenders foi ngale yo le court e o mai kilo maka ma fa so ele poko merko mai e o mau foi wa la kongi foi po fa me alo foi le ko ya mako ia e fa so foi mau engi mangaku mangi mafo ngale amange kele sole kwa mare tele na avanoa olo o fala utela tu wai fa ftai vi ia le fa ftai le tu le tale ni mal me alofa wa vatu le tu ia o e mesole a inga fe so soni le ngati fa to anga a le fo wa e anga le fe so soni atu inisio ila tu olo fia mo so soni ia mesole tu te puina male to e fe so soni I anganga ia I fa na pe ona ia o ama le tu langa o I fa to anga au ti lo tu sel ma ka ki me o ia soli e o tamaki ia male tu foi ole fato anga ele fa pe to nei fu tai au ia ole fato anga ia o aso uma ole olanga ia fa poposia me fa popole me ai kausi le le anga la kausi o la au ia ele tali mai foi la au ia viele lo ko male anga le tu mau pe le ola mal malo sia o male o fenga luenga ia le como fai a kwange me wal manuio wa ingo nu e kale sia ia mai se fole tato atu nu lau sunga utaua o lau sunga le fo mai me tau fai fatoanga wa e fa le ina so o se tu ainga la au ka mako ku kama ka pisi ia wa matua e fai a fatoanga ese tu tono tatu watu nu ia te tau ala o le fo mai o me tau fai fatoanga fo lau aina le ai o au atamu o au ia o au le pizza le tua ole o tato o foi mai le to mai le poto e ala mai le fato nunga le tua ya atamu ma eva ia tato te vai ia ma tausi ana ngaluenga ia o tato ngaluenga nga ia e ka kier fo mai lau popo ia ma ko ia o le auto ia la Agal kena lo akamu na lo apu ale akamu ka ua e oso sa or ku kama male ta tala no ta fa so la usunga Mikael le nei taiau ine fa fa de lengo le amatanga o se la au per ka ingor ku kama kamako o pi e ai tanga tai alo wa va ya kwapi bo iri nga fa vai e fa na sa no ma fa so mai wo te lo to telefone na tanga to lo tuli la pokalame ele fa faile leina ma amata ina o se fa toanga ma lo fa taimor fa visili o tato ele ai se si o to tele tato ele a onga nei me o le pe o la tala na fa ya o le fa manu yanga ma le me a lo fa ta ua na o mai le tua so a tato tali tonu la ile mana le tua ile la me a lo fa na fo me a te tato e fa pena foi ona kairo ka ko lima le nga pa ia ma failinga luenga ele fa pe foi ai kango ko kele yo le iskanga ka meli mai ya
kai mai ua pele tomato ua pele ku kama ua pele ama lea e ma ko o ka ko ele ke ale le se me pe fa pe ele fai pe o auna matalo fai fatonga le lua fesfulutasi ele mama wat lua fesfulutasi ia ke le foi menga pepe ia o le sia so o pe limas fulu ka makonga pe uma ia o se le fai ngai o le mouth ia o le fa malo sia ngai tangata e alua you learn by doing au ina o e pe fa pe tano e fatino ma awa te pefe mo moi le atua o le atua mai o le sosoani e o la ia o menga awa o le moia a fa pe te totoma o fatu atua o la ia le atua i me uma e isi time e ke ngalo foi ngale ya o fa susula au so le ke ala mai la mo le ke moi o la kimu o koinga me fa penga e fa malo si au ya o le tausinga le la au e fa ngo fie nga o le elia o le pu tu i tono to e tanu le pongati o le la au e nga e kilo fa susul tai au male fiafi tai au male fiafi tai au male fiafi se longo o ma wa ale la au ia fa pele fa su kasi ele aso ka se fez se vai ia e fo ia o le la au e pe ia o le tangata o vale ai ia o ma o fa mai pa le ni le ai o matua i fua mana ia ia fa tai ngala o tomato o le tomato ia mana tu o tomato e alu ko kiki pe lima se lau i le valo se lau o le afe foi tomato e mau le tomato e tasi o le si fa malo si au fela nai tangata awete na e fa se fulunga e tomato e afoi e koko maka mai e kamako e kasi pa failele merka mako ngai kasi ia e fa ngai le ko ongo ko fiku ka kai lo aing ia nga mu bona ko lo tasi tomato dua tomato tol fa ri mo e mo ifonga so le wa ka ba fa ngoi kamako ia au ma fo nga malesi ma fo nga e ka kaunga ma fo nga o le la au e le ma pai e mesela ia la au ia o vegetables fo lau aina o fo lau aina e le ma faina no fo la toto ai ala toto fe no ala to e mana o mia le fai pa anga mal tangata fai la fai fatoanga e te tau no tusa e te tau la ona e to anga e fa susu ma fa fanga awa afa pe mungala e le fa pe ngala ko le fa pe wa kafi ai so le ki me sa vai ia no wingala e te tau na to anga le tangata le fi mata pe fi pesanga fatoanga e to anga e tau sile le ia ula au e pe ia le tau singa o lo waso i fua e fa pe na la no la le ia o le mela le la au pe che le fatto e che le fatto e coiola ole me pe ko sili nga manga ia nga e au e fefe e fa fai le la au ole ale umi ma fai ai ona tatango to tole la au pe ka makolu ka fa so le taole nei ole ale umi ka kaunga kango ko konka va kola ia le wa maka onga ia manko fo ia o lo ka va ia ku ola mer ka mako fa o sofia ila ngono ta fa anga ole ale umi te tauna te ina tamato fa to wa to va ia tu le ini tu langa wa ola vai fa fe taimo fa fe sili e se fa fatoanga pe la fa atu e fua ila tausinga le la au o la tausinga le la fa so atu ala uia ila tausinga male me o inoa ole amata mai le seedling amata mai ke le kango e kokore faku family le faku ke longa pe ko le lua le kolu vai aso fa ko ready ka mako e ka kaunga mako nga umi pe fuku pe kai fuku le ka mako fa ko fa pe ready e ave wow isi kangaka ya ngale lunga por su 5 cm e kasi ilo ale mele le fa kalise ma lo si le ma wa ale le foi le kamako e ke si aku foi la e va venga ko ke i mer kamako ilonga ile me fo le wo lai so ole lua le kolu vai aso le familinga un malo de mili ile kolu vai aso nga e alo lo si
ia mai le kaiminga e si ai le kaimi e kau ai pa fu mer ka mako po se masinga se masinga ua kau le ka mako masinga male afa le o vai aso ua kau mai ia o lo nga experience ai ese pela fa ese afa fa koanga au ai fu i lau kausinga e fu ai lo malo sir kausinga e po ai vai e ku le la o ka mako pe ua sama mai e fafanga i le manga miele nitrate ia vai e ku le fu ka mako ia manga miele potassium ia alu e vili le fai le mea au mai le fafanga ai so le mea le vinga la lau kala e fu ai le fai fa koanga te vave o nga fu male le fu O lona winga o nei mea umai lau tau whalongo atu a lau sunga mikai. O le lei o le mawhau o le whiwhatoanga. I taimi o le aso i ta tauai o na whainu mawhawhanga le la au. Ina i mawhai o na ola mai se tūlanga le lei. E tu sa umale whatino ino ngā luenga pi o ngā ira ka pisi, ka mako, ku kama, wala o tiro le lua ma le awha ekang. Ka o kai sore. Maka o kia, ke le tele. ese umala au ese umala au o fa pe le tomato ele anga le tomato pe songa kelele vai ngofo ai e pe ele kamako ia e ka onga se me finga le e kafe le vai e alu le vai ia o le fasu sunga fo le kamako e ka o le mele o le deep watering longa winga o le kamako e fasu su o ile i lalo i lea e whakusura ia mauki ngoe oe e alu le vai kau i lalo le mele i le aku e whakau mako i toke lau ko te akatu le main ia alu e deep watering o le kapisi o kapisi e kangoa o spray lungo spray whasolo a koe e kau le nga shallow rooting e shallow le mele o lai le roots so ese foi la le whasusungo o le watering o la au o mela ia le tau ai lo no sai ia ma tilo lunga a mesi atu o polo kalame a tilo lunga a search lunga Facebook o ia sorry o le YouTube ia search lunga o le Google e ka visa plangi o le menga o fai o le Google o le YouTube o le lo se me o ke le o lo malama ia o ka mo search ma o le me kokia ngai kangole e fa sole me kokia mai kango e fai le me kilo o la le ye ya umalo ya ngai kangolo e fa so i kakaka o nga ole mala nga mau mai o le lo fo le ku o le ku fo la fa pe e fa so le mala fa so le ko mai fa so le poco au le o me nga o pe e ka ya le tau ai ole ono le wa ve tau lo ma fau le pono mata tu ai na yo walo to olua o le silali o tilo ma na ia tasi le vai nga tau le o ino si au fa nau ia e fe so sani o le melanga ngo kilo o kango ku umo i pulu tango tu umo molo i pulu i to tonu o la e fa na fa so mai la sunga Mikael o le ale taua o le ale nga o i pulu le tono. Hello. What is the point of putting the pulu as a mulch? Answer the question. Putting the pulu as a mulch? Yeah, the mulch. Yeah, the one that I told you below. Yeah, ole pulu. E fa ngai ole pulu. Ona ole tulanga lea. Ato silo mai le paipa lea. Ole paipa lea nga ole fa ngisi. Al fai ngisi le loloko o longo winga e kaule kele se mea e afoi e ko kongo le pala a malosi la e va venga ko e miki le afoi le mea aima le afoi le moist le vai le unga kango e fui le la au va ve ke le miki o le pulula e aunga e ali mo e ko kongo le afoi ole paipalea e ngofo ele vai ko ngofo ele mo ai le nutrients le ke fanga ku le composti ele nga ka ko lai lalo a ole pico i lungo le palapala ia e lungo le palapala e ole points la lunga ole no le mulch ia ka feel evaporation ole vavele avele lale le vai ia le nga ka le nga
ai or kai mi foi le kimu ai a kimu mai la pele la au a kimu mai a pa le pala ele ni pala e pisi lungo ole la au awa o la au yo le leta so o me e te ia ka ko e fia ku mama tia ola ku mama foi ta ko ia longo winga a para le a le kimu pe kang o kile wa isi kanga ka kala fa ku e fa su tula au pe ka wa ngaka au masau ke le le paipa e la ko lo pisi le pala e a ngala le pulu e ka fio fi mai ele vai nga fa su fa li e la ko le vai e pai lu ngole pulu ele ai se pala e fiki lu ngole e fiki lunga ole afo ole la au e kuma mai le ola le la au a la ko foi pala le se si ama ko kongo e fa penga o affecta ile infeki ile afo ile le lau le or ka pisi po le lau ka ma ko me fa penga ya la wa lo ngai la ke le foi la ngal so sang le pudu ali de la au magic ole pulu la fai fakoanga e ka wa ole aulo ole mea ole aulo nga fai fakoanga ole pulu ia wa vaila a fa fonga ma tatu watu nei sa mo le wa fa so mai ia fai fakoanga awol kia ia pulu awol ko va ko awol ko ka fo le afi wa vai e o nga le pulu la le fa so mai fai fato anga mo tatu e a mai e ko ka pu e ile la au so ni le la nga mai le ka pisinga fai kuka oi so le fiso ka ingo oi sorry maka kia bo me bo i fo ma ia u me Kusai abale popo abale pulu so ngi la au abale ka pisinga ko kongi kongol ulo ia wala ia nga wa kongu mai ale me le mafo fonga ka kaunga ile fai fakoanga e kongeki me uma o lo le la va o lo ko kinga o lo fai ngole la au e kongeki uma e uma o la fia ia o la fia o la file mu ia ka fia ka ko pulu o ko fai si ai nga ko ka fuafi takta gaile maria la ta se atu e fai fa e mola ke mai tulanga o ia fo ta to anga ton maria ale se anga ta o la fa so mo ta tu watu no fa ma lo fa tai ile di mola o fa yo so sani mo nai ta tu Monique ia ina mai se fo ia ina I fe fo I telo no fanga o te tilo tu ia ave ia tatu fatoanga mo fo ia o to vai mai ia o I nei o le lima ola gardens o I nei o fa we o se meta o le training center o le me fa so ile to mai e o to vai mai o fa inga uma la ia o le alu fa tasilo na mens male ma herbs ia o herbs ia o thyme ia o le aspoi o le parsley ia o le spring onion ia o le cilantro ia o mea ia o le la foi le simbea o le oregano ia le toto talane o le umukuka vai o le umukuka le sa wa o fa le umukuka a bakula o herb e fa mangongi ai la o mea ai ale ai lang yang il fa le o lo ala ke le herb pe mangongi ai la o supo ia fa penga foi la lo a to chilo twila lo pe mana so tamilo sa me so tamilo twile. Can you go and grab my shoes and bring to the front, please, my love? Yeah. It's in the front. Yeah, oto vai twila lo o le lua e kala le pizza le lua e kala o le lua e kala na fa kanga mai o fa nga o tau po sa e nga tau po sa ma kukua ia le lau te fa nga ele mele ia o te tau si ai tau po sa vai so uma ave basket of vegetables ia le nga te tau po sa o la tu foi la mai o tele la fa soa ia e o te fai meu te alu e no moli lunga Monique ia so kanilo ku di mai ya manga ya mai mo mal tatu watu no fai fatu anga mai Samoa ia fa foi e tau I me o foi o au fai ai o pula mana ia le au fai pula mana ia au fai vai mai au fai e kasi le au fai ai o I manono ya du gole au fai ya iya mana ya
mai mama tātou atunu le nei tai au lunga tātou pokalame whasoa. Ia, ma le sunga Mikaele. Na wa, avatu tātou camera. I whafo mero i tātou whatuanga. Ia, ole, o faspo I fai ai le sorting. Wa e ka kaunga. O nga fai fale le, ia, ole spring onion, kele le oka spring onion, o pi, ia, o kukama mia uma. Ia, ka kaula le o mai, maka, wala ka kaula fai le lenga ole. Vai, le langa o fai. Ole fai ngale ole mili. Mili, ia, si I mai le mili, ia. Alu lungo la au le la so kanga la fa singo kula le pulu le ngo fa makala aku ia o ko kilo mai la o vai mai le ola manga yo la o le letes le e ma fu mai la o le mele o le pulu vai o le pulu o ko kongo le pontena e pulu fa sanga I foi lalo le ia ma le pulu le alu lunga kinu mai la o vai mai pe o kengi ngalu le miss world ia Ele manga yo le ola. E ola tu mama. E ola manga ya. Ya, ole au nganga ole pulu. Ya. Atu foi la ele pitole. Hey rodeo Max. Ya, ola rauia. Pe foi la fa soa. Ya le la rauia. E attract mai ele me le lango meli. E mana o mia o ele lango meli to tonu le fatoanga o le lango meli la pe o le peas le fa feltania o le honey bee o le lango meli e saula le lango meli e attract mai le melo le flower onga o le manga o le mangongi o le flower ma le simia e sumali ma saulo le pi e attract sorry o le lango meli e attract mai le fakoanga le ka milo ai ka milo le fangua alu papea ka milo ku le picolea u se ka milo le fangua e attract mai le pi e le lango meli e so angi le pollinating le fa feusu ainga wa ula au ia pela vai mai ke le lango meli vai le ngaluenga le lango meli le fai e ka ku ke mo moela pe ka ke o fai ka ko fe ala e pisi lango meli e fai lunga kiuke e pollinates le afo ia fuola au ia ma fai onga fua ia ma fai unga bawole le fua manga ia le sala e lunga vai ese o vai ku le sala ku ai fua ka fui le sala le la papo ya ele ngaka inga o le pico le o vai mai le mele o le green pepper vai mele green pepper o le green pepper le ya engo fo mai poseiva ka la le fu ka la le green pepper le e fu e longa mamafa ya vai mai le kama fama ngale ka wa ma ai ele ma se po se fu ka la sa o soli soli vai me le green pepper. Kau fui le green pepper. Kau fui le green pepper. Ia. Manga ia soli. Ia o le maukeng. O le maukeng. Ia o le fanga le no ngai vidi mai ngit kaya. O le vaile ko kongo I. Ia. O le vaile, o le polo feu, o le baking soda, ma le white vinegar. E fanga le la au, ia au ngai kuku ngai fanga wa me o pepe ma katapila ma Mikaele ma me pepe ole wata o ia le polo feu foi le la au foi dio io e polo feu ele polo feu vai polo feu le o lona winga lai ko le polo feu to yelo na o ngai le fuinga o le la au io foi pero kala le fai mai e con eki me uma o le polo feula e fa ngala o ia be ele o fa kau o ele o ave fa kau e fa ngala o e kango e grind ia e fa ngai la au ia o ko ai ia o le o ia pe ka fa so mo kau le ele o la fa per fa ko ia le o fa ko ia o le kamale o le telegraph le pe ka unga foi le Lebanon type o le
ole kukama ia ka ko aku lai mele kamako ma ngai ala le fasoa ka ko kamako ia o kamako foule kamako foule le kamako foule wa ko ngile le lue le wa foka pasia le luva ya so kalunga sifi mai nga transplant vai le vave ia o kamako wa o kawafu ya o ke fia vela e fama kamaka ni paingole awa e lua ia ko nga faku o le faku e ka wole open pollinate ma le faku e ka wole hybrid ko kele ala fa le lole ia nga le hybrid sida le fa ka mai ele ma fainga ko ko e ma le same result. So because these are hybrids o le mela fai a fa peke manga o e ko so o ale mo fai sope a fa peke manga e so o ale kamako nga lapo e kamako lapo e ke kangola e ko le mele ka o le feke le mele nai o le feke ele o su talang ele le mele o feke e ke kangola e ko le feke o ma feke e mara o kali ko nga po ai ko ala le feke e ko e so ala le feke ile fu ole olong kingamlong kama ile fu mai le fu ai afa pe ai ke kango e ko le fakule le fu mai le hybrid ele ko e bawenga ile le ola le male result ole afo ole afa pe fa ke ngala ai alu ko le fakule mele mai le hybrid ele ola le ele ko ola le o le melanga e ka tauanga fa malo si au la fama e ko le feke ko le feke manga yo soli ko kikia alla soli e vai mai ku kamai ia that's just a fit vai umi kama umi la kama ia manga yo soli aku aku le sipiko le kusa ole mele ai e multi le ko nga o vegetables e fai ngo fiela nga rotate ya aku lai mai ko kami hare so we say ilunga mele pull up the thing hare pull up the put it on and pull it up. Ola kamanga, kapis. Ol kamanga le, ol meka ol reddish. Pull it up. Bye. Ol reddish. Me fai salaki. Le fa ko fo ila ya. Ya ol fa ko le kapis sing. Ya ole challenge ole lui kau ke le ole kapisi sainga ole mangule ai le lau pela le lau le aku waira lau fanga aku wainga fanga ngai ile vai le ke fai le chili vai le manga ile vai me ya le ma se me ai ese mang ongala ole ke ko anga fanga kai luel vai aso e fanga ya ile chili au le ola ole lui tau ke le ngale afsanga mako ia male muli pikole ia ora fa nga luenga le ale ni maola dale kala mai ora fa nga luenga le ni maola ia ola ko mela le fa ke mingi ole ko kapuenga o ko kapuea ile ka pisi la poko ia fa penga ko ola le ia male mele le pikole ole ola mai le ole fai vai ke ler con a fai ya ko le pikole e fa penga o pi ke le o pi vai ia fa le ingia le fai le pi el manga yo mele e ke alua ngo foi la lor o beans ai kaule bean ia maluma i con a kalole o mga kalo le alu va solo a koi kalo fai kalo fai ia ma mau kengi ia ma esi vai ka fui o esi
Mana ia le whātoanga, mātua mātango fia le whātoanga ma le whāsoal nei tai au. Mikaele ona o le tātaimi, a o lewa sila mai moa le tātou atunu le tūlanga o lo i ailau tautua. Ia whātasi ei ma tātou whala, kai. Kei lo le, ele alu lau kema, a leu ke kaunga whawasenga ma kongeki. Pei ala le polo feu, leu ke whai a kua o le, o le soka maa fau i le a mea fo i ma whai o ngā koe e kui ko kongo le vai, ma toi whanga i le lau, ia le haka ke maa fau, ia le polo feu ia se iwa ngā mea ai, ia male miki la koe whawheu wale miki. Whai mare kala ko inga amangi polo whawheu wale miki e. Ia ngā ku ulole makaiau, vai o le hafo i la wa, waka wawa iaku. So le hai la iau, hafo i le polo feu. Le lei, ona tātaimi. Ia o ani vai ngā te walunga te apo kalame, au le ngangol fia nei tai au. O te ofoa u se tangata, o loo nofo i tu tono tātu atu. Ai mai se foi nei. O lo te lese ele o mawhai o nalue ngā lue ina le tūlanga o lau whaasoala nei tai. Matua o se lu i tau lea mo tātu tangata, whaftai a lau sunga whewhatoanga. La whatu nei tai au. Ia, whaftai tele lau mo lava noa. Ia pe o le mea leu te fia e te sau le whaasoa tā ue lunga o lau letio. A wai e tā ua tele mo tātou tangata. Ia o te whātalo whatu foi isi ki whai whatoanga a wai le nā wau. Toa tele ia lau whai whatoanga i nei tātou atunu. Ia po le lalangi atoa. O whai o lātou tiu te peo le whainga iau. Ia paua le mea whaftai ma vi ia le atua. O lai ei se platform pe la le platform le Radio Samoa. Ia o le YouTube, o le Facebook, o le TikTok. E mawhai e kaika ngā whao ngā. E whaaso ai le to mai. Awa pe o le mea ngā e mawhai ona mau e tātou le ola file e muma le ola whialo whani. O le tātou whaaso manino, whaaso mama, whaaso manuia. Ia tātou lima ola. Maria. Ia, whamalo whaftai, te rola a toi mo sei whapoponga tāpo kalamele vasa whaula usunga Mikaele. Ia, a o le tau o foi, o lo o te lele fiso sari mo tātu wharainga. Tolu tātu wharainga pe ona iai, ta sina vaianga tāua. E leo toi alu se tupel wharainga whaatau mo ieni ka pisi mangi ka mako o ngā ua mau kume uma. O le au whai, wa iei male au whai e wharainga. Kalo, wa iei male kalo e wharainga. Lu au, wa iei male lu au e wharainga. O maua uma tolo tātu whatoanga. Sa o le le. Vi ele lu le atua Ioe. Ma lo fa fitai fo ile ina me alo fa malnata leni. Ia ma te lo lau fa soa, ma lau tufa, ua sanga fa manuia ile atua ia o e malu ainga e mai se au fa nau, fa fitai fo se au fa nau le vava ia tu i po kalame, lungo upenga te failangi e fisoa soani lava ila ua ia te. Oi, ia e so ale mo sope mo sope. Ioe. E pe ona ta ua e matutua e fo ila ua e le tai ma faina ngalo. Ia tautua ma mea nai te whaia e fiso soani ai. O le si mea e rau vai a koi. E o a o kama wha kaula ka pisi i rau ala kere. Io, e ta taua o mea tatou, o mea le lei tatou te whaia. E te tatou to anga o ina e tatou whanau. E a wa wha peo ai e tu wha maunga. O ai e le atotoa. E tatou te le atotoa uma, tatou te mistake uma, a le mea taua. Ia tatou ola, tatou oi luma ma tatou tamo whai e whai pele mea le lei atotoa. Ia mau e tatou le ola e whava vau. Nice. Vaftai, tele lava lau sunga Mikaele mo le avanoa wha aulum whai on wha avanoa mai mo neiva yaso, ma le tantonunga, toi maua sisi lau lau tapo kalame wha soa mai pelo to mai, a lofa tele atu tapo kalame lau sunga ma le aunanga, ia e maisen le anai o walo i nai Samoa, a lofa tele atu, mai mo mai tato atunu. Soi fua. Ea, soi fua. Manuia le aso. Va pena, foi manuia fale yaso. Soi fua manuia. Soi fua manuia. Ia, lelei, sunga Mikaele o ka se ma ngai ol whaakoanga mo mori tangata ngalue, tangata tautua, wawa iai e ngā rurue mea uma,